Yes, yes, yes. Ahe, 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 mpfukeni, mpfukeni, mpfukeni. Ya, kwala femeni. Ti le ku vuyeni. Namuntlha i siku ro hlamula that thing. Papila rera ra Joe Shirimani. A hi tshame hansi tolo na female. Ku kha ku discussiwa hi mhaka liya ya ya sweswi ya swi nga humelela. Se swi fike ne le ka vatswari wa vo swilo ku so za swi fika ka timer, eish, vo timer ni wa ti vona hi vanhu va njhani na ku na misa loyi a vhaka laha kaya a ti bulabula swin'we. So ya, hi vuye hi kuma ti-advice na mahisa luwa wa loya hi vulavuleni ku va na ti-advice leti nga va kona ku hayi no. Xandla henhla ka xin'wana xandla, Joe Shirimani, hi kombela nrivalelo ka leswi hi nga tsala vito ra n'wina laha ka page. Sweswo ntsena, hi kombela nrivalelo ka leswi hi nga tsala vito ra n'wina ka page. Hi tlhe hi kombela nrivalelo ka maxaka ya n'wina na kahle kahle female ya n'we hinkwayo, hi kombela rivalelo ni le ka ti-fan ta n'wina. A hi vuli ti-fan leswiya swo tsalatsala la ka Facebook swo phunta, ti-fan ta serious letiya to a ni ku na vanhu vo tlhariha va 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 miyelini, a nga vuli nchumu mara vutlhari wa byi vona ku byi kona. Hi genge leyo tsalatsala, hi kombela nrivalelo ni le ka n'wina, ti-fan ta Joe Shirimani, ku va hi tsale vito ra Joe Shirimani hi vula sweswi hi nga swi vula. Ku ndzi ku rivalelana a swi dlayi munhu. I mhaka ya kahle ngopfu loko munhu a ku no tisoleni ka leswi mi nga swi vula swi ni vavisini. Hi kombela nrivalelo xandla henhla ka xin'wana, hi rivaleleni, swi suka mbilwini. Then xin'wana xo hetelela, n'wina ti-fans, ti-fans ti die hard fan, ta ti-artist ta n'wina leti mi fevhaku tona, tshikani ku lwisa ti-fans. Ku phikizana loko ya ka n'wina ku ndla ku ti-artist ti lwa. Tshikani ku lwisa ti-artist, hayi ti-fans. Ti-fans tshikani ku lwisa ti-artist, mi ndla ku ti-artist ti lwa hi mavulavulelo ya nghomo ka mi nga ri kahle. Yes, a post di nge komberi rivalelo, di nghozi ngopfu. Yes, di nghozi, mara tin'wani tiboro hambi loko ku ri goalkeeper i khoma ngopfu, tin'wani ti ta pfa ti koriwa ni i khi khoma ngopfu va ku ledya ti koreliwi, mara yin'we bolo or timbirhi ti ta koriwa siku rin'wana. Rero Joe Shirimani, hi rivaleleni. Hi vuye hi kuma ti-advice na mihisa luyani ni nge ta nga kona, hi vuye hi fonelana, then hi kuma ti-advice ku no loko munhu a ku i dyoheliweni, hi kombela ku khomeliwa hi ndlela yaleyo. Na post liya hi ta susa laha ka Facebook, swilo swi ta famba kahle, a ku na to tala. Yes, ni hetile mi wa ka Ndlopfu, a ka ha na problem sweswi. Inkomu.